I tikkelt nniḍen, aql-aɣ d uxuni gma-tneɣ Ḥmed Ayt Abdelmalek, ziḍ yid-s umeslay. Azul i tikkelt nniḍen a gma-tneɣ Ḥmed. Azul, aslama, ad k-iɛuzz Rebbi. Keččini txeddmeḍ tamedyazt n ttedkir. Tamedyazt n ttedkir. Tamedyazt n ttedkir, aṭas n wigad i tt-iḥemmlen, ur k-tɣelṭeḍ, deg-s lemɛani, deg-s tamusni. Ɛla kulli ḥal, cakini, tamedyazt-agi n ttedkir mačči d nekkini i tt-id-islunfan. Akken i qqaren, ay tsemḥeḍ s tutlayt n trumit, qqaren-ak c'est un patrimoine ancestral. Nettalas yakk deg-s, nettagem-d yakk seg-s. Tel que Si Muḥ Umḥend ɣas timizar uqerruf i d-icna. Iḥuza, llan isefra wwin-ten-id ula d lexwan, wwin-ten les chanteurs-agi inaẓuren. Igi, ɛla kulli ḥal, yella yiwen yinzi qqaren-ak: "Ɛuhdeɣ-k ur k-xdimeɣ a lxir. Yir lɛebd war nuklal. Am win izerran aclim i waḍu n tizi n kwilal. I uberkan ssired-as aqim, ad k-d-yuɣal d amellal." Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Daɣen nekkini nniɣ-as yiwen, ɛla kulli ḥal, ay tsemḥeḍ, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nniɣ-d, ma ur t-id-nniɣ ara, yenna-t-id netta, Lḥaǧ Sayd Ibeḥriyen, yemmuten 29 janvier 46. D netta i d-iǧǧan isefra n ttedkir, d yiwen n urgaz yefkan tudert-is f ddin, f ṭṭaɛa, ixdem isefra bac ad ten-id-yerr lmefhum n Lqur'an, yerra-ten-id ur s isefra, f ayen i d-teqqim tmurt n Leqbayel, mechuṛet s ttedkir, mačči d lejhel, mačči d tawafeq i neffeɣ abrid. Ad thedreḍ yiwen, yenna-d Rebbi, yenna-d Nnbi s taɛrabt, ur k-ifehhem ara, mi ma yesli i usefru n ttedkir s lḥen, llan win yettrun, kul yiwen d amek. Ikeččem srid s ulawen, s allaɣen. Akka d-tenniḍ, ttruḥu umeslay srid ar wul. Ɛla kulli ḥal, nniɣ-as dagi, yenna-k Lḥaǧ Sayd Ibeḥriyen, seg Uẓeffun, taddart Almakectum, l'arche-is, l'arche n At Fliq, la commune Aqerru, la daïra Aẓeffun. Yenna-yas aql-i di zzman uḥebber. Yenna-yas aql-aɣ di zzman uḥebber, teɣzi n leɛmer d aɣilif. Izad di medden lekfer, ddin yeqqel d yirrif, ḥin fell-aɣ ya lmuḍebber, ya Rebbi kečč d llaṭif. Par même inspiration, qqareɣ-as aql-aɣ di zzman uḥebber, kulci deg-s ad d-yettlunfu. D lmumen yettru yenṭer, d awal ur t-id-ikeffu. Yecceɛceɛ bab lmenker, s ad nessayed aqerru. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Daɣen nniɣ-as ad ttaznen medden leḍyur, nekk ay uzneɣ d tagerfa. Ɣur medden nekk d lmeḥqur, ɣur Rebbi ur xdimeɣ ara. Lḥila n ṣṣber teččur, lxir di tagmat yekfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik.